Rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, jhâ' lajânè. Pala bâdâ ngoca' rèng lakè' lebur ka sampèyan, sèttong jawabanna, "Mon kakè lebur, Ka', pènta ka tang rèng towa." Mon ghellem mènta, berarti lebur ongghu, Lè'. Kèng mon ta' ellem ghi' bânnya' alasan ta' andi' lako, ngodâ ghâllu, pret. Dâ' kal-akal lakè'. Jhâ' dâ' kal-akal. Mon bâdâ ngoca' lebur, soro mènta. Pala èro mènta ta' ghellem, jhâ' lajânè. Laguin bi' empèyan, parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem, parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem. Pokok jhâ' endâ', yâ jhâ' pon-telponan. Pala lebur pènta, Ka'. Iyâ, ta' osa nya'-bânnya' kandhâ. Mungkin ghi' ajhâk apon-telponan, ghi' ngajhâk a-video call-an. Eh, jhâ' endâ' ghâng-bhughâng, Lè'. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Kal-akal sampèyan. Mangkana ta' langkong ka tang lè'-alè' sè bhujâng jhâ', Lè'. Jhâ' ampa pon-telponan. Ngèdhing, Lè'? Jhâ' endâ' mon èjhâk video call-an. Pala kèng cè' terrona a-video call-na, bân engko' bhâi mayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Aziz Nafi'i. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Mustaqim. Ajunan Kyai Haji Mujibus Salam. Ajunan Kyai Haji Asrori Jalil, Kyai Haji Imam Zamakhsyari, Kyai Haji Lutfi Hasan, Kyai Haji Abdurrahim, Kyai Haji Fauzi Baijuri, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa, Bapak Raden Jufri Fadli selaku pemangku dhisa beserta seluruh jajaran aparatur dhisa Kampa' sè hadir tanpa terkecuali, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Herianto, S.Sos. Beliau merupakan salah satu anggota legislatif Kabupaten Bangkalan, juga saya taati. Sohibul Manzil, Sohibud Dakwah, Bapak Muhammad Hari sareng Ibu Hamsiah beserta jajaran keluarga, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan jhâ' bu-ambu amojhi asokkor ka Allah. Akadhi Allah ta' perna ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan, molaè dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ ajunan merupakan nè'mat sè èparèngè Allah. Samoghâ'â kalabân èsokkori sareng Allah ètambâi kalabân nè'mat sè ta' ghâ'-pegghâ', nè'mat sè ros-terrosan, baik nè'mat dhunnya langkong-langkong nè'mat akhèrat. Sadhâjâ sè hadir, samoghâ'â èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir èpamaso'a dâ' ka kalompo' tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, èsabâ' è bâbâna bendera ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, noro' rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi, maso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah kaulâ bân ajunan makè sakejjhâ'â ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, meskipun kabâdâ'ân wap-suwap, sambi panas, tèghâl, jâ-kajâ la sambi paè-keppè bhâi ghi. Samoghâ'â panassa sampèyan sè nekkanè hajhâddhâ towan roma, bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân, hajhâddhâ sampèyan bi' Allah èpaghâmpang. Karna bâdâ jhânjhina Ghustè Kanjeng Nabi, "Innallaha fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhih." Allah bhâkal nolongè kaulâ bân ajunan, mon kaulâ bân ajunan ghi' kenceng nolongè orèng laèn. Ajunan mangkèn nèka sè hadir kèng nolongè Pa' Mat Hari sareng nolongè Ibu Hamsiah, bhender? Karna acara ka'dinto makè la panggungnga bâdâ, makè terroppa rajâ, makè sound system-ma nyarèng, syutingan bâdâ, ghulâ dâteng, kèng mon tatangghâ tadâ' entar, Kholil Yasin neng è langghâr ta' kèra aghuliyân. Dhâddhi, mangkèn sampèyan nèka nekkanè hajhâddhâ bapa' towan roma. Hajhâddhâ sampèyan mandhâr bi' Allah èpaghâmpanga. Amin. Bân ta' kèra burung, hadirin, bân ta' kèra burung. Karna okoran nèka ghulâ bân sampèyan bân tatangghâ nèka sè palèng utama, Ka'. Bân tatangghâ nèka. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, orèng sèdhâ nèka bhâkal salamet ghârâ-ghârâ bi' tatangghâ èkoca' bhâghus. Orèng matè nèka bhâkal calaka ghârâ-ghârâ bi' tatangghâ èkoca' bâlengnger. Èngghi, tatangghâ nèka sangat berpengaruh. Mangkana ghulâ bâri'-bâri' salalu ngabâlâ è man-ka'dimman, torè jâgâ atatangghâ nèka. Bi-lebbi du bulân aghi' ghulâ bân sampèyan bâdâ pèlèyan, torè tatangghâ jhâ' poro presiden. Lambâ' kan marè atokar ghârâ-ghârâ tunga mèlè wo-wo, tunga mèlè wi-wi-wi, ro. Marè lambâ' kan, ghi? È bâbâ karè akar katokar, è bâbâ karè ngeddhu ora', è attas dhâddhi menterina. Dâ' emma, ampon dâdâi. Dhâddhi torè jhâ' abâli'i polè, hadirin. Torè ghulâ bân sampèyan bhidhâ pèlèyan, kodhu jhâ' tello' ka apa èro jhâ' bhidhâ. Kèng ompama bhidhâ torè bân tatangghâ jhâ' sampè' atokar, jhâ' sampè' patang jhubâ' atè. Palèng rogina rogi mon ghulâ bân sampèyan atokar marghâ presiden. Mon pas sampè' marghâ presidenan atokar bân tatangghâ nèka korbhina rogi, Ka'. Arapa ma' èkoca' korbhina rogi? Ghu-lagghu ghulâ bân sampèyan mon matè, billahi presidenna ta' kèra nyandhâ' ka kampa' rèya. Kèng tatangghâ sè ètokarè jhu ngallèyaghi lobâng kobhurânna. Sè binè' nolongè atana', bhender? Torè tèghâl makè la bhidhâ pèlèyan, torè kun-rukun saos tèghâl. Ma'lè bi' Allah padâ mat-salamet, padâ tekka hajhât, padâ ghus-bhâghus, mandhâr padâ'â saè kabbhi. Amin. Alhamdulillah, rèng jhârâ' nèka pa-kompak kabbhi. Tang kanca tèghâ ta' mèlo kennengngan, rè. Adâ' mon tappa' nyarèya, Ka'. Èsikat. Mangkana pang-panganna ghârâ nèka bânnè rèng lakè'. Arèya, rè. Al-Mukarramah, rè. Arè, adâ' èpakala, Ka'. Bâjâ Kanjeng Nabi sè adhâbu, Bu, "Al-mar'atu imadul bilad." Pang-panganna ghârâ nèka orèng binè'. Aramè ta' orèng lakè'? Yâ, rèya buktèna. Kè-lakè' jung-manjung ngot-nyongot è matèmor, jhughâ. Bâdâ sè arowa èbârâ'âng sapè, ro, Bu. Bâdâ manjheng è dâjâna paghâr, ro. Nè'-binè' nang-tennang paè-keppaè, Bu, nadâ', dâ, ya Allah. Nya ghu-lagghu arè maso' sowarghâ dâ'-adâ' rè, Ka'. Alhamdulillah, tèghâ ta' mèlo kennengngan kè-lakè', yu. Jhâ' bi' Allah èpabhâjhrâ, Bu. Ngara ampèyan sabedhâ' molaè kol 11 ghellâ'. Sayap-sayap sè berangkat dâ' enna'. Kèng sponsor lèbât, nè. Tèghâl jhâ' bukka' kabbhi. Mènè masalah nèka ta' nèngghi bâ molè mon la bukka' dâri. Nah, bâ' kemoghi la dumpa'an mon ta' ènom lagghu' budhu rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mangkèn ngajhi ghâllu ghi, sakejjhâ' ghi. Berapa? Sajjhâm? Oh, èngghi, èngghi. Ayo, apa ca'na sè bâbâ, Lè', mayu? Mon ca'na sè bâbâ ghi' terros ta' kèra toron kok, mayu. Iyâ, pangajiân rèya, kok. Hadirin, Al-Mujaddid pertama namanya Asy-Syeikh Umar bin Abdul Aziz. Beliau pernah menyatakan, dhâbuna Syekh Umar bin Abdul Aziz dhâbu sanèka, "Innama khuliqtum lil abadi, wa innama tanqiluna min darin ila dar." Wahai manusia, khususnya masyarakat Jârâka dan sekitarnya, manossa ka'dinto bi' Allah èghâbây, ka'dinto aslina kèng èpadâ-pindâ tempat. Jasad kaulâ bân sampèyan budhu ancor matè, sementara erroh nèka tadâ' matèna, Ka'. Khuliqtum lil abad, sampèyan èghâbây nèka onto' saterrossa, hadirin. Wa innama tanqiluna min darin ila dar, sampèyan kèng èpangallè dâri sèttong alam ngallè ka alam sè laèn. Lambâ' bâdâ è alam azali. Sebelum dunia dan seisinya diciptakan, sampèyan ampon bâdâ berbentuk ruh. Saamponna rèng seppo binè' ngandung, maka erroh dâri alam azali nèka èallè èsabâ' dâ' kana'-kana' sè kandungnga omor 4 bulân. Mangkèn kaulâ bân sampèyan dâpa' ka kampa', dâpa' ka Jârâka, ghu'-lagghu' dâpa' bâktona matè, bhâdhân sè èampongè bi' erroh sakejjhâ', bhâdhân nèka ancor. Èkobhurraghi, èsabâ' ka dâlem tana. Mangkana kobhurân nèka, Ka', fungsina kobhurân nèka aslina kèng ma'lè mayyit sè lotto' ma'lè ta' èkèdhing orèng. Mangkana èro bhendhem. Mangkana sacara hokom fikih, orèng ngalè kobhurân nèka dâlemma, sè penting jhâ' sakènga ètopowèn mayyit nèka lotto', bâuna ta' èkèdhing kalowar nèka ampon cokop. Kèng sè samporna dâlemma kobhurân nèka qomatun wa bastah, samanjhengan bân sajhuluwân tanang sanèka. Nèka sè seddheng. Tapè orèng al-mu'tadil, rènjhângnga orèng seddheng-seddheng. Mon ngangghuy ghulâ pagghun pandâ'. Maghi dâ' pandâ' ghârrâ ko', Lè'. Bânnè bhâdhânna rè la. Pettong bânnè bi' ko' marèn. Arè soro molè kadâ' bhâi, Ka', rè, Ka', rè. Dhâddhi samanjhengan bân sajhuluwân tanang, tapè orèng al-mu'tadil, seddheng-seddheng, jhâ' terlalu rènjhâng, jhâ' terlalu pandâ'. Nèka coma masalah samporna. Kèng untuk masalah okoran, sè penting ca'èpon ulama, mayyit jhâ' sakènga dhâggi' lotto', hadirin, ka'dinto bâuna ta' èkèdhing kalowar. Mangkana kodhu kobhurraghi. Mon masalah parèksaan malaèkat Mungkar Nakir nèka ca'èpon ulama bânnè è lem kobhur, tapè è alam kobhur. Laèn, lem kobhur bân alam kobhur nèka laèn. Mon kobhurân nèka è Jârâka, Ka'. Mon alam kobhur nèka laèn tempat. È ka'dimma, padâ ta' onèng, ghulâ ta' toman dâpa' kèya. Iyâ, ta' iyâ ghu bâdâ sè dâpa', Bu'. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Kèng è Amerika bâdâ sèttong dokter, Ka'. Dokter nèka dokter jantung. Pernah menangani orang sakit lalu meninggal, sakit lalu meninggal. Sèttong bâkto dokter nèka ketika ngajhâri neng kampus, ètanya'aghi bi' mahasiswa, "Pak Dok, Orang kalau mati itu ruh ke mana sebenarnya? Dâ' emma roh? Akhirnya dokter nèka sè ajâwâb ta' tao. Terus dokter ini akhirnya melakukan penelitian ilmiah. Sadhâjâ roma sakè' sè bâdâ è Amerika èberri'i sorat bi' dokter nèka, terro taowa orèng lambâ' sè toman matè odi' polè. Kan bâdâ biyasana orèng matè odi' polè, ghi. Dalam istilah kedokteran disebut mati suri. Otabâ matè odi' polè. Sè ca'na rèng kampa' pas èkabulâ, "Adhu, kana' malaèkat sala nyabut," sè kono. Semua rumah sakit di Amerika dilayangkan surat, sapa'an lambâ' sè matè odi' polè, pasiennya yang pernah mati lalu hidup lagi. Akhirnya data dikumpulkan, èpangghi sampè' dâpa' 100 orèng, hadirin. Akhirnya orèng sè matè odi' polè nèka kan èpangghi alamatta karna KTP-na bâdâ kassa. Akhirnya èpapolong, èundang bi' dokter nèka, pas diwawancarai, lalu ditanyakan, "Apa yang Anda rasakan ketika Anda dulu mengalami mati suri?" Dâri 100 orèng ka'dinto, 84 jâwâbhânna padâ kabbhi. "Ketika lambâ' ghulâ matè, dân ghulâ aromasa erroh ghulâ nèka ka attas nyèmpang dâri bhâdhân, saamponna dâpa' ka attas ghulâ lèbât è sèttong tempat petteng luar biasa. Saamponna lèbât tempat petteng nèka." Tèngghâl, Bi'. Bi' na'-kana' nyengghu kancana ghulâ. Polana nè'-kènè' ghi. Tèngghâl, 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 kaulâ ta' la nyala, Bi', tèngghâl. Ya, Na', ya, Na'. Hei, di. Allahumma sholli ala Muhammad. Saamponna tempat petteng nèko pas bâdâ tempat tèra'. È tempat tèra' nèka ca'èpon, 84 orèng nèka sadhâjâ atotoran. Amalla ghi' è dhunnya èpapeddhâng è ka'iyâ, Ka'. Sè ampo ngèco'an rebbhâ, sè ampo ngangladhân tana, sè ampo menthongan ajâmma tatangghâ. Ghu ta' pas èpapeddhâng kabbhi tempat nèka. Pan ka attassa polè ca'èpon pas bâdâ dhâng-addhâng è attas nèka. La è dhâng-addhâng nèka pas ta' bisa entar ca'èpon. Dâmma kakè? Ko' ka attas, kakè ghi' bânnè bâktona ka bâbâ polè, pas odi' polè ca'èpon. Dâri 100 orèng sè ètanya'aghi sè ngalamè mati suri, sè matè odi' polè, 84 persis jâwâbhânna. Akhèrra dokter nèka pas aghâbây buku, nyamana bukuna Life After Life. Artèna, padâ ta' tao kèng ngapallaghi ko'. Sè penting ghâjâ apal ghâllu. Pokok bukunya itu Life After Life yang akhirnya diceritakan orang yang pernah mengalami mati. Nèka budiyân ghulâ bân ajunan bhâkal ngalamè kabbhi, kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, mandhâr ghi' èparèngana sehat, mandhâr ghi' èparèngè bârâs, mandhâr bi' Allah padâ èpamet salamet. Amin, Allahumma. Saamponna manossa nè maso' ghâlem kobhur, hadirin, maka dipertanyakan. Sebagian ulama itu beda pendapat, namun yang masyhur, ka'dinto sampèyan bhâkal ètanya'aghi kalabân ennem pertanyaan. Sè mennem ka'dinto bâdâ sè langsung bisa ajâwâb, bâdâ orèng nèka sampè' kiamat ta' bisa ajâwâb. Mon sampè' kiamat ta' bisa ajâwâb, berarti sampè' kiamat bi' malaèkat nèka ètokol, hadirin. Sèra malaèkaddhâ? Mungkar Nakir. Buk, Mungkar Nakir nèka nyamana jennès ca'èpon ulama. Padâ bân adhâbu polisi bân TNI. Polisi nè bânnè kadhibi', ajuta'an, Ka'. Makè Mungkar Nakir padâ juta'an, bânnè kaduwâ. Nyamana jennès. Dhâddhi makè la èjhârâ ka rèng matè pas katello' abhâreng, ta' kèra rèpot malaèkat. Ta' kèra, Pak. Dhuli jâwâb, engko' aghâr ngallèya bhândhung. Dhâddhi, setiap orèng nèka andi' malaèkat Mungkar Nakir bâng-sèbâng. Padâ ghulâ bân sampèyan andi' malaèkat Rokib Atid bâng-sèbâng. Sampèyan andi' malaèkat Rokib, ghulâ andi'. Sadhâjâ andi', hadirin. Karna nyama Rokib Atid ka'dinto padâ kalabân nyama Mungkar Nakir, nèka bânnè nyama malaèkat, tapè nyamana jennès malaèkat. Dhâddhi padâ bân adhâbu polisi, polisi nèka lo' kasorang bânnya', hadirin. Jelas? Ada enam pertanyaan. Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma ikhwanuka. Sèra Pangèranna? Nèka mon ta' bisa ajâwâb, ètokol mayyit. Errohna ga' è alam erroh. Bânnè è alam kobhur, Bu', è alam kobhur. Bânnè è alam kobhur sè ètokol. Karna mon sè ètokol è alam kobhur, ta' kèra èkobhurraghi ding empèyan. Èsobâ è alam lumari mayyidda. Dhâddhi, è alam kobhur erroh sè ètanya'aghi, bân erroh sè ajâwâb, hadirin. "Man rabbuka?" Mon ta' bisa ajâwâb, ètokol. Bâdâ orèng "Man rabbuka" tho' nèka sè ajâwâb 20 taon. Bâdâ sè 100 taon. Èdu'aaghina sadhâjâ sè hadir mandhâr langsung bisa ajâwâb. Mangkana sambi ngapallaghi, Bu. Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu qiblati, Al-Qur'anu imami, Al-Islamu dini, Al-Muslimuna ikhwani. Dâ' iyâ. Dhâddhi jhâ' sakèng malaèkat atanya ta' wet-ruwet, apal kè. Mon la apal makè matèya lo' pa-apa, Bu. Iyâ mon la apal. Ghulâ mè' apal, Bu. Iki mah ghulâ mah tidak ada. Daripada lanjhâng omor, ta' ngghi, Bu? Kèng jhâ' ko' tako', jhâ' ghulâ bân sampèyan ka'dinto hadirin, tako' matè ya ta' tako' matè. Sè palèng penting ghulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto siap dâ' remma carana ghulâ bân sampèyan ketika matè mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Kèng kobhurân nèka okoran. Maso' ka alam kobhur nèka mon salamet nèka tandhâ budiyân è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Nèka sè anyata'aghi Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ala innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Orèng Jârâka dan sekitarnya, kobhurân nèka awwal akhèrat, bân kobhurân nèka okoran. "Faman salima minhu," sèra sè salamet maso' ka dâlem kobhur, "fama ba'dahu aisar," maka orèng nèka saamponna maso' ka akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Tapè "faman lam yanju minhu," kèng mon la è kobhurân la èsèksa, è kobhurân calaka, è kobhurân ta' salamet, "fama ba'dahu asyad," budiyân samarèna kobhurân ka'dinto tandhâ kèng maso'a naraka. Mangkana, orèng sèdhâ nèka, pongki Almarhum Bu Hanira nèka kala' mangkèn nèka sampè' èyaholè, sampè' èsadhâkaè bânnya', sampè' marabu ajunan. Pong ghi' bâdâ è dâlem kobhur ma'lè salamet, hadirin. Karna mon è dâlem kobhur nèka salamet, maka saamponna maso' ka akhèrat budiyân bhâkal maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, dhâddhi manossa nèka tanqiluna min darin ila dar, ngallè dâri sèttong alam ka alam sè laèn. Marè alam dhunnya, ngallè ka kobhurân. Samarèna kobhurân, hadirin, nanti ada yaumal ba'si, hari dibangkitkan. Saamponna dhunnya nè ngalamè kiamat, dhunnya nèka ancor, hadirin. Akan terjadi hujan 40 hari, 40 malam. Salastarèna ka'dinto, manossa nèka pas tombu dâri dâlem kobhurrâ bâng-sèbâng. Mangkana ca'èpon ulama, mon ngobhurraghi rèng matè, papolong bân kalowarghâna. Jhâ' pasa-pèsa, yaumal ba'si nèka budiyân ma'lè bâdâ bhârengnga. Dhâddhi mon mendhem mayyit, papolong, mon è dinna' embu'ung, è dinna' eppa'ang, è dinna' ana'ang. Karna yaumal ba'si orèng jâgâ dâlem kobhur nèka ulama adhâbu, diperkirakan sekitar 7 taon, hadirin. Dhâddhi ghu-lagghu ketika jâgâ nèka lo' mellas, "Kakè, Ti?" "Iyâ, Ni'." "Kakè ma' è dinna'?" "Ko' abit dinna' kèng kakè lo' toman entar, ko'." Dhâddhi ghu-lagghu nèka ma'lè apolong. Jelas, jelas. Kèng dân ghulâ, hadirin, dhi'-bâri'eng rèng seppo dân ghulâ sè dâpa' omor, karna kobhur namba nèka u-jhâu kabbhi. Kobhurrâ rèng seppo binè' dân ghulâ nèka bi' dân ghulâ èpasemma' dâri compo' ma'lè bi' ca-kanca bisa èentarè bân malem Jum'at, malem Salasa. Ka'dinto bi'-dhibi'ân kobhurrâ. Tatangghâ pas ngoca', "Jhâ' sabâ' bi'-dhibi'ân, Na', ampo ato-katowan." Ajâ berri'i bhâreng, nyarèyaghi ajâm, kobhurraghi è la dhiyâ. Karna kobhurân jâ mon dâ' bhârengnga ato-katowan nèko. Artèna bhâkal bâdâ rèng matè polè dâ' iyâ, Ka'. Bi' ghulâ èkoca', "Cang saprap." Mè' la nemmo bhâi. Enten kobhurân nèka, hadirin, bânnè kapan kadhibi' pas ato-katowan. È kanto kobhurân sè bânnya' paghun akatowan rèya. Kan la bâdâ bhâreng, arè mè' paghun bâdâ rèng matè, Bu. Dhâddhi, mon masalah akatowan nèka bânnè karo kobhurân sè kadhibi', makè sè bânnya' paghun akatowan, bhender? Tapè kan è Madhurâ pas dhâddhi kandhâng, Ka'. Èngghi, kan? Èngghi. Mon bâdâ rèng matè pas èkoca', "Eh, la, Na', jhâ' nangès, tako' aèng matana nyapcap ka mayyiddhâ," èko. Bâdâ sampo sanèka. Bhunten ta' napa, Bu. Nangès aèng mata nyapcap ka mayyit nèka ta' ponapa, hadirin. Dân ghulâ ta' mangghi katerrangan sè ta' ngollèyaghi. Yâ ta' onèng tako' sè laèn bâdâ mangghi, kèng ghulâ ta' onèng, wallahu a'lam. Pas bâdâ polè sè dhâbu sanèka. Kapan bâdâ rèng matè, pas kocèng èyaghâ kabbhi. Sibuk sè ngaghâ kocèng. Arapa? Tako' mayyittè èlèngkaè kocèng. Karna mon mayyit èlèngkaè kocèng, mayyittè jâgâ polè. Toman mèreng dhâbu nèka. Mon pan èlèngkaè kocèng mayyit jâgâ polè, jhâ' oddhâk, long-molongngaghi kocèng pabânnya'. Dhâddhi kapan matè lèngka'aghi kocèng jâgâ polè dâ' iyâ. Matè polè lèngka'aghi jâgâ polè. Matè polè lèngka'aghi jâgâ polè. Kan capo' sengka malaèkat sè nyabu'â nyabâna mon dâ' iyâ. Bhunten hadirin, ta' ponapa. Ta' mangghi kaulâ. Pas bâdâ sè ngoca', "Anu, na', èkadhâddhi jhârângkong." Eh, makè ta' èlèngkaè kocèng pagghun bâdâ jhârângkong, Ka'. Jhârângkong nèka bânnè orèng matè sè dhâddhi jhârângkong, Bu. Jelas? Mangkana Asy-Syaikh Abdul Mujib Abbas Buduran nèka toman adhâbu, "Tsalatsatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara, sè tello' nèka mustahil ca'èpon Kè Abdul Mujib. Sè partama, al-ghaul, orèng matè dhâddhi jhârângkong. Adâ', hadirin, adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong. Terros, jhârângkong nèka bâdâ, kèng rèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Sèra jhârângkong nèka? Bâdâ sè adhâbuwâghi jhârângkong nèka sètan. Bâdâ sè ngoca'aghi jhârângkong nèka jin qorin. Empèyan nèka bâdâ jinna. Bâdâ jin sè noro' bunte'. Empèyan kapan sèdhâ, jinna sampèyan nèka pas ropana nèndhâ mowana sampèyan pas alân-jhâlân ka tatangghâ. Dhâddhi, mon orèng matè lo' dhâddhi, kassa' pagghun jin, mon ta' jin sètan. Jelas? Dhâddhi, rèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Sè nomer duwâ', ca'èpon Kè Abdul Mujib sè tadâ' nèka, wal hillul wafi, cinta sejati nèka tadâ'. Sè mon ngoca', "Kau adalah cintaku sehidup semati." "Aku yang hidup, kau yang mati." È dimma è jhârâka bâdâ sè lakè' matè pas binè' noro' abhendhem, Bi'? Bâdâ. Palèng karo aghulu è tanèyan. Ambu pas kacar, teng-blunteng. Alèkser alèyèr. Bâdâ sè maso' ka buruma tèghâ ta' nèngkala. Nyebbhit kalambhi, adhândhân obu'. Buk, mon è Durjân, pas bâdâ rèng lakè' matè, pas sè binè' sè matè aghulubuk, alèkser alèyèr, haram ta' abit salakèya polè. È Durjân. Èra-toraè bi' ghulâ. Adhu, ghi' ta' ollè satos arè ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang, kok. Akopa' jandana rè, Ka'. Mangkana, bhunten ta' ponapa, hadirin. Coman, lakar è dhâlem bab mas'ala nangès nèka bâdâ hadis. Hadis sanèka, "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih." Orèng matè nèka èsèksa bi' Allah ghârâ-ghârâ bi' sè odi' ètangèsè. Nèka lakar bâdâ hadis. Kèng Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim adhâbuwâghi, "Wa angkaratil Aisyah ala hadzal hadis, wa hajjat bi qaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratu wizra ukhra.'" Ca'èpon dhâbuna Imam Nawawi, Siti Aisyah ta' endâ' ka hadis ka'dinto. Ca'èpon Siti Aisyah, hadis nèka bânnè dhâbuna Kanjeng Nabi, karna ta' mungkin Kanjeng Nabi adhâbu orèng matè èsèksa ghârâ-ghârâ ètangèsè bi' sè odi'. Karna bâdâ dhâbuna Allah dhâlem Al-Qur'an, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Tadâ' orèng nèka èsèksa ghârâ-ghârâ dhusana orèng laèn. Dhâddhi ta' mungkin mayyit èsèksa sè alako dhusa sè odi' nèka ta' mungkin, ca'èpon Imam Nawawi. Mangkana, nangès nèka ca'èpon ulama, sè ta' ollè nangès rèng matè nèka è dhâlem duwâ' parkara nèka sè ta' ollè. Sè partama, mon sè nangès nèka kèng marghâna èwasiyadin bi' sè matè. Sè matè ghi' odi' messen, "Sènga', kana', yâ, sènga' mon ko' matè nangès pas anta' lho." Nah, nèka sè ta' ollè. Sè nomer duwâ' sè ta' ollè nèka, mon tangèssa sampè' terjadi niyaha. Niyaha nèka meratap seakan-akan ta' ridho ka takdir Allah. Pas aghulu, nyebbhit kalambhi, aghudhân obu', nèka sè ta' ollè. Mon kèng nangèssa biyasa lo' napa, Bu? Makè aèng tèngal nyapcap ka mayyit, ta' ponapa. Nangès ta' ponapa, sè pentèng wajar, ghi. Dhâddhi, nangès, ghi biyasa, Pa', ta' nangès, jhâ' ana' ka pondhuk la ka nangès rèya. Apana polè pas dina matè ta' nangès, ènggi kan? Bilâ binè' rè kan bhirnyè rè kan? Jhâ' nèko sinetron bân nangès rèya. Bhender. Terros di luar èbâlâi. "Eh, è budina labâng aja, è budina labâng." Jhâ' TV èbâlâi di luar kakè, yo. Adhu, yâ, adhu, tuli, tuli. Bâdâ, bâdâ sampo dâ' iyâ. Allah. Jaringan nèko TV. Wah, èbâlâi dâri luar. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi marèna alam kobhur baru ada yang namanya yaumal ba'si. Hari dibangkitkan kembali. Nèka lambâ' sè bâdâ laguna, "Hari berbangkit, Hari yang teramat menakutkan. Bâdâ ghi? Di hari itu pahala dan dosa diperlihatkan. Lambâ'. Sadhâjâ manossa, hadirin, saamponna èpajâgâ, lalu ada yang namanya mahsyar. Èpapolong manossa nèka. Arè sè bâdâ è attas nèka èpamabâ sampè' kèra-kèra 1 dzira', 1 hasta. Mangkana manossa neng mahsyar ka'dinto pellona bâdâ sè dâpa' ghân bettessa, pellona bâdâ sè dâpa' ghân tabu'ung, pellona bâdâ sè dâpa' ghân lè'èrra. Ma' ghuli terop sè bun tèmor, nga' rempa', nga'? Andi' ghulâ, apa ghulâ kèr-pèkkèran marè karempa' èterop ghulâ. Tako' paè kennèng du kalè. Yâ, ma' jân dâlem jân kebun. Iyâ, na' kennèng bun adâ', dâ, yu. Kapan dâ' iyâ, bah, nyellem gua, bah. Lah, nè' kènè' bâli kor sè lembu, adâ' katon cèthak ketthok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu ada mahsyar. Marè mahsyar nèka, bah, bâdâ mizan, hadirin. Bâdâ timbangan amal. Amal bhâghus, amal jhubâ' kaulâ ajunan èparèksa. Lalu ada siratal mustaqim. Marèna ètèmbhâng amal nèka sadhâjâ manossa èpakon nyebbrang è sèttong jembatan. Sè jembatan ka'dinto menuju dâ' ka sowarghâna Allah. Sementara è bâbâ ka'dinto naraka Jahannam. Sadhâjâ manossa lèbât, tapè ca'èpon ulama lèbât è siratal mustaqim, manossa nèka cem-macem. Bâdâ sè adhârâ', bâdâ sè bâdâ kal barqil khatif, padâ bân kèlap neppor, bâdâ sè berka', bâdâ sè adhârât, bâdâ sè kapan nègghâ' langsung ghâgghâr ka narakana Allah, bâdâ sè nompa' masjid, bâdâ sè nompa' sapè orèng sè akurban. Sadhâjâ ajunan sè hadir, mandhâr padâ'â bân kèlap neppor, padâ'â bân dhâp-keddhâp langsung dâpa' ka sowarghâna Allah. Amin. Dhâr salametta kabbhi. Amin. Lè baru sè terakhir, tempat kaulâ bân ajunan ka'dinto, imma ilal jannah wa imma ilan nar. Ada kemungkinan maso' sowarghâ, bâdâ kemungkinan maso' naraka. Kèng sè hadir nèka dân kaulâ yakin, haqqul yakin, pastè maso' sowarghâ kabbhi. Jhâ' sampèyan abhâjâng lèma bâkto. Abhâjâng, Bu'? Apasa è bulân Ramadan? Notobhi aurat. Notobhi aurat? Pangajiân. Mon tar-kamantan? Notop. Mabâ kèng asèbâ' ka attas dâ' iyâ. Kan bâdâ mangkèn kalambhi you can see, you kamu can bisa see, melihat. Kakè bisa ngatèla' kabbhi èbârbâr kalambhina. Tapè bânnè è kanto. Thank you, Bu'. È dhisa. Mon è kanto tadâ' jhâ' rèng ka pangajiân. Nèka molaè bâri' la èsal-sal kodhungnga rèka. Jhâ' rèng binè' nèka lo' padâ bân ghulâ. Mon rèng binè' nèka siap, Ka', siap. Mon ghulâ bân sampèyan kan kocca' è sarè sè mangkat ghellâ' ro. È dimma kocca' tor kadhâng teppa' ka sè lopot sè èghibâ. Tor kadhâng panèka la teppa' ka koccana majhâdhi'in. Lebur ka pangajiân pan èyangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga. Kèng mon nèka, Allah, mon rèng binè' nèka luar biasa, Bu'. Luar biasa. Mangkana bhender sampèyan nèka bâlâ pang-pang nèka ongghuwâ. Jhâ' rèng lakè' tako' ongghu ka rèng binè', Ka'. Bhender, Ka'? Aongghu, Putra. Tanya'aghi rèng lakè' tako' ongghu, bhender? Ongghuwân, yu. È dhâlem kalowarga nèka sè dhâddhi imam rèng lakè'. Kèng sè èkatako'è bânnè rèya. Arèya, nè. Sapa sè lo' tako' ka rèng binè'? Bhender. Tokang silat, taekwondo, karate, lo'. Kita tidak boleh takut sama siapapun. Jangan mencari musuh. Kalau ada musuh, jangan lari. Pas èolok binèna, "Ka', iyâ, Lè', Bu'." Mangkana pang-pangnga sampèyan, jhâ' napa ca'na sampèyan. Rèng lakè' makè lambâ', rèng lakè' ta' èmanan, rèng lakè' lebur asadhâka, kèng mon binèna cerrè', cercer, Bu'. Haram cerrè' sakalè. Lebur sadhâka, lebur berri', pa' abinè, pa' cerrè'. Ghu ta' ambu sarè berri' sampèyan. Cè' mana berri'â? Terros. Terros, èko. Terros, èko. Bhender, bhender. Pala ta' tako' haram abinè polè, Bu'. Ongghu, makè sè ngoca' jhâ' padâ tako' kèya. Kaulâ karo kandhâna bhâi mon è lowar, jhândhâ-jhândhâ abinè polè, aslina padâ ngètèk, yu. Kaulâ nyo'on mandhâr YouTube lo' ètemmo bi' tang binè, ya Allah, dâ' iyâ. Adhu, mon ètemmo adâ', ju sèng malem, ju mana dulit ta' ènangkrèna. Wah, melkot dhup lao'. Ta' ènggi, ta' mon ka jhârâ kayon jhâ' ngapidato kaulâ, jhâ' mon è roma kaulâ sè ngèdingngaghi pidato. Mon è kanto kan kaulâ, "Qolan Nabi, qolallah." Dâpa' ka roma atokar bânnè binè', "Qolan Nabi," ta' mandhi, Bu. Ambu jhâ' ala' kola'an, ya. Polisi nyarè malèng, ka malèng lo' tako', ka rampok lo' tako', kèng ka binèna tako', makè andi' pistol jhughâ. Makè pistol jhughâ lemmes mon nyadhâng binè. Iyâ, ta' osa kandhâ polisi rèya, kè' la kèng kemma bâdâ ra'-para' panèka kennengnga bi' Al-Mukarram marè. Arè. Ta' bisa, no' bisa. Sè lakè' pas ngoca' tello keccap, tello jus ta' ambu sakalè. Ta' bisa, tapè ta' napa, Bu. Lakar al-itsar fil qurbi makruhun. Mon urusan ibadah nèka èro jhâ' makala, èro jhung ngadâ'ân, jhung pèlakan, jhung bhâghusân. Dâ' iyâ, rè, sip. Tepuk tangan untuk Prabân Jrâka sè hadir, ya. Untuk nè' binè'an Jrâka, lè mandhâr Allah èpasaè, Lè'. Amin. Kèng ta' langkong tang lè'-alè' sè nè'-binè' jâ, Lè', tè-ngatè, Lè', tè-ngatè. Mangkèn nèka zaman-zaman lo' padâ bi' zaman lambâ'. Kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, mangkèn nèka zaman fitnah bânnya', hadirin. Mangkana ka lè'-alè', kaulâ matoro'a ka sampèyan. Sampèyan mangkèn nèka la musim nga' nèka nèka lho, nèka fitnah cè' bahayana nèka. Tang lè'-alè' sè bujang terutama. Mangkana sampèyan nèka mon bâdâ rèng jhâ' ampo kalowaran kadhibi' tang lè'-alè' jâ. Tè-ngatè, Lè'. Makè tokangnga sapèdaan, makè sampèyan sekkenna sapèdaan, sènga' jhâ' ampo kalowaran kadhibi' sampèyan. Mon sampèyan jhâu sampè' ka embong lao' bhâi, mènta ater ka tarètanna. Mènta ater ka rèng seppo lakè'. Bahaya mangkèn nèka, hadirin. Lambâ' kalau ada cerita pemerkosaan itu di Jakarta, kalau ada pembunuhan itu di Kalimantan. Akhir-akhir mangkèn dâ' remma. È Galis kemarin keterjadian, è Sokobânah èlang ta' èpangghi, hadirin. Tè-ngatè, tè-ngatè, Lè'. Wah, ngoca' enjâ' mon è Jrâka Kampa' rè aman. Sè la nyala bânnè rèng Kampa', orèng lowar kèng lèbât Kampa'. Hati-hati, hadirin. Kejahatan itu terjadi bukan karena ada niat pelaku, tapi karena adanya kesempatan. Waspadalah. Sènga', tè-ngatè, tè-ngatè, Lè', tè-ngatè. Din alakè bhâi, alakè bhâi. Ongghuwân mungkin ghi' jhâ' pun-tilpunan, acar-pacaran, abhâkalan. Akabin bhâi. Budhu, hadirin, budhu. Akad bhâi papolong masalah kèng acara budiyân-budiyân sanèka. Jelas? Jelas? Alakè, palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu. Terus salamet kabbhi. Ter padâ bhâjrâ. Amin. Pon. Terakhir, pas maso' dâ' ka sowarghâ, maso' dâ' ka naraka. Insyaallah, Islam yang ada di Kampa' dan Geger maso' ka sowarghâ. Orèng kafir sè bâdâ è lowar negri kassa' sè neng-enneng ka naraka. Kaulâ bân ajunan mandhâr ta' nyeddhing ka naraka. Allahumma. Hadirin, è sowarghâ nèka, Ka', budiyân sampèyan dhâbuna Allah, "Hurum maksuratum fil khiyam." Sampèyan bhâkal èparèngè bidadari-bidadari sè din-raddin, sè tè-potè, sè bâdâ è tempat-tempat èsadhiyâi roma. È sowarghâ rèng sèttong orèng bâdâ sè andi' roma 70. Tiap sèttong roma bâdâ bidadarina tong-ngèdhâng, Ka'. Tinggal lè-ngallè sampèyan. Arè pas atanya, "Ustaz, mon rèng lakè' ollè bidadari, mon rèng binè' pola ollè bidadara?" Bâdâ sè atanya dâ' iyâ. Ma' coma bidadari, mè' sè bâdâ coma parabân sowarghâ, ma' adâ' lancèng sowarghâ. Ma' karo lakè' sè ollè, binè' ollè apa? Bu, perhatikan, ghi. Anapa è sowarghâ nèka sè bâdâ mè' coma bidadari? Karna bidadari nèka, hadirin, èjhânjhiyaghi ka orèng lakè'. Anapa rèng lakè' nèka mè' èjhânjhi'i bidadari? Sanèka. Orèng è dhunnya nèka, secara fitrah, secara takdir, rèng lakè' nèka bi' Allah ètakdir bur-lebburna ka orèng binè'. Jelas? Rèng lakè' nèka pèkkèrra sè palèng rajâ nèka parabân orèng binè', lo' padâ bân sampèyan. Mon rèng binè' sè bâdâ è pèkkèrra sè palèng rajâ nèka pèssè, emmas, kalambhi. Rèng lakè' parabân, Bu. Mangkana mon sampèyan andi' lakè, èghibâ ajhâlânan ngatèla' rèng binè' raddhin pas ghi' atolè, jhâ' ghighiri, normal, jhu, Bu. Normal. Lakar bur, sapora, napa-napa polè sè ngodâ. Makè sè seppo tanya'aghi ghu ta' pagghun lebur. Bah, mon ngatèla' janda potè ghi' lebur, Bah. Ghu ta' ajâwâb. Pola Allah. Pola Allah. Mon ngen-angen pagghun. Tanya'aghi, tanya'aghi. Mon tek-kettek padâ. Kèng kettek-kettek sè lo' bisa. Lah, jhâ' bi' Allah, sapora. Empèyan ta' osa unjuk rasa. Nèka takdir nèka, Bu. Lah, ka rèng lakè' nèka bur-leburna ka rèng binè'. Rèng lakè' nèka mon ka dhunnya enten ta' lebur. Èngghi. Bhender, Ka'? Kè mon ka rèng binè'. Makè sè nèko mè' kèng jhâ' kèng tako', Bu. Apa ta' iyâ, jhâ' normal, Bu. Mangkana polana rèng lakè' nèka bur-leburna ka rèng binè', maka è sowarghâ èpos-aposè bidadari. Sementara sampèyan, rèng binè' nèka secara kodrat bur-leburna bânnè ka rèng lakè'. Mangkana rèng binè' pamellèngè, panakalè, kèng mon alakè bârâs. Karna rèng binè' nèka cokop rèng lakè' sèttong. Karna rèng binè' nèka cokop rèng lakè' sèttong, maka rèng binè' bi' Allah èberri' parasaan tamburuwân sè cè' rajâna. Èberri' parasaan setia. Ta' padâ bân dhiyâ. Sampè' rèng binè' sala setia, tamburuna rajâ. Sampè' bâdâ ungkapan, dhâbuna Kè Musleh Adnan ro, "Seorang perempuan mampu menyembunyikan perasaan cintanya walau satu abad, tapi tidak mampu menyembunyikan cemburunya walau sesaat." Arab, kiyu-kiyu pentong bân dhiyâ bi' ko'. Kiyu-kiyu, andi' lakè jâ. Hah? Nyonggu bujang. Rèng acerama payo lo kiyu-kiyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, karna sampèyan cokop rèng lakè' sèttong rèng binè', èberri' tamburuwân rajâ, èberri' parasaan setia. Ka rèng lakè' nèka biyasa, Ka'. Kèng mon ka dhunnya luar biasa, yâ. Bhender? Bhender, yâ, ko'. Seorang laki-laki akan mengorbankan harta demi istrinya. Rèng lakè' nèka, Ka', ka rèng binè', mon urusan dhunnya ta' kèra èman, bhender? Kor rèng binè' ator oca', sabâ bân jhâghungnga, ghibâ. Sapè bân kandhângnga, patadâ'. Sarong bân essèna. Yâ la, ta' kèra pèkkèran dhunnya rèya. Sè pentèng sampèyan, kèng mon rèng binè' ta' langkong, Ka', jhâ' li-ghuli mon dhunnyana rèya. Ta' parcajâ, ènjhâm kalongnga. Jhuwâl bi' sampèyan, ghâbây bhândhâna alako. Jhânjhi'i 3 bulân. Jhâ' bâjâr ollè 3 bulân. Mon ta' ngatammaghi bân malem rè. Pantèdungnga ro. Mara, Ka', kalongnga lambâ' koca'na neng 3 bulân èghântèna bi' kaè ko' sampè' 3 bulân cè' dhântè'an ta' èbâjâr. Ko' bânnè masalah apa, jhâ' engko' nè binè' mon ta' ngangghuy kan ta' nyaman, Ka'. Bân polè mon ngangghuy kan kakè sangghâ nyegghu malaghi bi' kakè jhâ' rèngan kalong neng binè' jhâ' urusan angghâ, Ka'. Bân polè pa-apa jhâ' kalong jhâ' mamèdhâ pa-apa nyegghu neng jhuwâl mendadak jhâ' rèngan emma jhâ' ka' èkabhuto, makè bi' kakè jhâm tello kalè padâ ta' èberri', yâ. Jhâ' kopa'. Kakè sè èkoca' rèya. Kopa'. Orèng lakè' haram ta' kèra-kèra pèkkèran dhunnya, kèng mon Al-Mukarramah rèya. Abu jhâ' li-ghuli dhunnyana. Seorang suami akan mengorbankan harta demi istrinya. Kor binè senneng mon arta dhunnya ta' kèra pèkkèran. Tapi seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Bhender. Dina makè sè lakè' ta' lè-molè dâri Malaysia, kor kèrèman lancar. Bhender. Ngakopa'. Dina makè ta' lè-molè dâri Sabah, kor pèssèna bânnya'. Bhender. Ta' kèra-kèra pèkkèran makè sè lakè' mangkat ghi' lagghu, molè lem-malem, tengngana tèghâ bungko', ghârighi'eng tèghâ dhâddhi pol-empol kabbhi, arè. Ta' ètemmo sè dhâk-kendhâk la pas jor-ajâ kabbhi. Huh. Kok coba pendhong sakalè ka gudhu kowe, ta' bettah sakalè. Bhender, bhender. Oh, bhender, ontong ta' abinè dinna' engko', Ka'. Dhâddhi rèng lakè' nèka polana bur-leburna rèng binè', maka mon maso' sowarghâ èpos-aposè bidadari. Sampèyan bur-leburna polana bânnè rèng lakè', tapè emmas pèssè angghuyan, maka ayaddhâ ca'èpon Allah, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Sampèyan mon maso' sowarghâ budiyân, sampè' ka sokona èghellângè emmas, ta' man-toman. Wa lu'lu'a, bâdâ mottèyarana. Wa libasuhum fiha harir, kalambhina dâri sottra. Arama laèn rèya bidadari arè mè' angghuyan bân emmas, bur-lebburna ghi' è dhunnya lakar ta' padâ. Arèya, Ka', mon ka kalambhi, Allah. Mèccis polè, rèng binè' jâ mèccis. Mon di attas celleng, ka bâbâ celleng. Ka dâlem celleng kabbhi. Lah iyâ, Bu. Iyâ, kalambhi sè lowaran celleng, kaos dâlem, pokok pala celleng, pala konèng, konèng kabbhi. Bhender, bhender. Jiyâ, Ka'. Mon bâdâ masjid, pas bâdâ rèng lakè' binè' ajhâlân, pas ambu abhâjâng è masjid, tèngghu bi' empèyan. Ko ta' sè lakè' kalowar ka adâ' sè binè' abit sè kalowar è masjid. Bânnè ngajhi è dâlem jiyâ. Sè ghellâ' pentong bi' ko' marèna ghi. Torot, bi' sapa soro ngonjhâng ko', po? Bhender? Tèko, tèmo tang kacèr iku ta' dhâr-ladhâr kalambhina. Bârnana iyâ la nga' rèya ètemmo jâ. Oh, narè, Ka', arè. Arè mungkin bâdâ pangajiân amolè bâri' setrika la narè. Malem masih tèdungnga malem. Sè ngoddhiyaghi adâ'na kacèr. Paham sudah? Yâ, jiyâ bhidhâna. Bhender, Bu? Jhâ' beddhâ', aduh, ya Allah, kejjhâ' merek mending rè. Lambâ' beddhâ' pipa. MS Glow. Bâdâ beddhâ' yen-yen. Pan èangghuy pas konglet bân mowana ro. Satèya, MS Glow. MS Glow rèya, Ka', sè mapalengngen ka rèya, rè. Bâdâ krim siang, krim pagi, krim malam. Mon mellè bân lulurra, 2 juta. Kaos salakèna bâdâ bâcana. Istri glowing, suami kering, èko. 2 juta èpagebbhât sakalèyan. Yâ, kèng potè, potè ongghu, jhâ' 2 juta, Ka'. Potè tèra' kèng celleng dinna' ngene waktu. Yâ kan èman mon 2 juta è bâdâna, yu. Potè tèra' ngadirep lècèn. Lècèn, jhâ' lala' nègghâ' sarè' ngelosor di bâbâna. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, Bu. Polana lècèn. Tako' pan ghulâ nyèyom tabulâccar. Wis, ayo molè. Apa? La, ko' la para' pegghel kakè cella'an. Torot. Wis, terro maso' sowarghâ kabbhi. Ane gua beddhâ rèya. Ghântengan aslina. Rèken mon fotona jhubâ' dâi, abu. Arè soro molè, soro molè rèken. Allah, ghântengan aslina. Dhâddhi ghellâ' ghi' ta' ongghâ ngen-kangen mè' jhubâ' dâi. Sapa sè ngonjhâng rè, yu? Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar, rè. Tera kemmè, yâ, yâ. Pon, wis. Èbâlina polè. "Innama khuliqtum lil abad, wa innama tanqiluna min darin ila dar." Erroh nèka la toman matè, hadirin, kèng lè-ngallè kennengngan. Èawwali dâri alam azali, budiyân kaulâ bân ajunan sampè' terakhir maso' ka sowarghâna Allah. Dâr padâ'â maso' sowarghâ. Dâr padâ'â bhâjjhrâ. Dâr padâ'â salamet. Dan ghulâ ta' osa abahas Bapa', napa, Bu' Hanira nèka. Anapa ghulâ ma' ta' abahas? Nèka la jelas sowarghâ nèka. Amin. Ma' ètemmo, ghâjâ' bânnya' sedekah sè èbâghi, rè. Ca'èpon Kanjeng Nabi, sasèbâ' korma masalamet. "Ittaqun nar walau bisyiqqi." Sasèbâ' korma bisa dhâddhi dhâng-adhângnga naraka. Mon sasèbâ' korma bhâi bisa dhâddhi dhâng-adhâng, pas sè abi' juta'an mangkèn sè èbâghi rèya. Mangkèn dhân ghulâ bângal nyaksè'è. Bu' Hanira nèka bânnè karo cellep mangkèn, gumèghil rèya. Tahlil, Yasin kabbhi. Dâri tarèma kabbhi. Ter lanjhângnga omor. Ter bâdâ tekka hajhât. Tèngghâl pasabbhâr, Ka'. Makè èpakala biyân. Jhâ' empèyan, jhâ' makè ghulâ tako' kèya mongkèn. Kan, mè' pola sampèyan salamet è akhèrat budiyân, ghi. Males è akhèrat, è akhèrat budiyân la pas abinè pabânnya', Ka'. Abinèya mangkèn tako'. Abinè. On, saka'dinto. Sapora, sambi aghâjâ' tèngghi, Ka'. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, ghi. Lakar sengaja singgung bi' ko'. Ta' man-toman, jârèya. Lanjut. Enga' tang binè rèya. Lanjut. Allah. Mè' ontong èberri' jhâjhân èbâddhâi pèrèng. Jhâjhân èpatadâ' kennèng ghâbây paè. Kennèng ghâbây paè. Wah, pon. Pon, terros salamet kabbhi. Sè bâdâ, Pa', ghellâ', mulai dari alam azali, alam dunya, alam barzah, yaumal ba'ts, yaumal hisab, mahsyar, hisab, sirat, sowarghâ. Sambi nga'-kènga'è, hadirin. Mon neng kadhibi' sambi ngen-angen, ghulâ bân sampèyan bhâkal lèbât, mè' pola dhâddhi lan-jhâlân nambâi tako' dâ' Allah. Amin. Dhâddhi jhâlân nambâi salamet è akhèrat. Amin. Dhâddhi lan-jhâlân sajân tè-ngatè, dhâddhi lan-jhâlân ghulâ bân ajunan tamba ngastètè. Insyaallah ghulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ è akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Allahumma. Saka'dinto. Du'a ghi. Ngèrèng pas tutup, yu. Korang. Ngonjhâng polè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة المرحومة Bu Hanirah، وأصولها وفروعها، وأهل سلسلتها، وإلى جميع من انتسب إليها عند القبور. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم لا تحرمنا أجورها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران. لا تعذبها وأدخلها الجنة مع الأنبياء. اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها، واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لها من النيران، وعتقا لها من النيران، وحجابا لها من النيران، وسترا لها من النيران، ونجاة لها من النيران، وسلاما لها من النيران، وبراء لها من النيران، ونجاة لها من النيران، وفكاكا لها من النيران، وفداء لها من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلمنا. بالنبي خير وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora sadhâjâ. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.